Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi di sesi pertama menceritakan tentang perjalanan The Brothers yang waktu itu belum bernama The Brothers ya, dari Kamus HP, Me and Me, kemudian membentuk apa, grup ikut rock dangdut, sampai kemudian di edisi kedua ini diceritakan tentang bagaimana Dan Tami dan kawan-kawan berusaha ikut Festival Lok Uza Lebor di Palembang tahun 2007, tapi kemudian gagal karena tidak ada personil. Lalu mereka ikut di Padang dengan padahal mereka adalah warga Palembang, tembus masuk 10 besar dengan mewakili, mengaku ya, mengaku berasal dari Batu Sangkar, padahal mereka berasal dari Palembang. Dengan membawakan lagu sendiri itu Wajib Cinta. Dan sampai akhirnya di edisi ini diceritakan bagaimana perjalanan mereka kemudian berlabuh ke musik country sebelum masuk ke organ tunggal, kemudian membentuk apa, grup-grup dangdut. Jadi, bagaimana perjalanan mereka? Mari kita ikuti. Setelah era jaya-jayanyo rock dangdut, kemudian kita fokus ke organ tunggal. Organ tunggal. Jadi masa organ tunggal itu sampai tahun sekarang ya masih? Sampai sekarang masih. Nah, kemudian organ tunggal, apa lagi setelah itu? Ya, pas tahun-tahun 2007 itu Lok Selebor ngaduk lagi. Tahun 2007. 2007, eh? Ya, jadi aku pada waktu itu main organ tunggal sambil begawe kan. Gawe kantoran istilahnya gitu tuh kan. Jadi pas itu kepengen jiwa rocker gitu nih, no, di jantung aku. Nyingok iklannyo ini, 2007 tuh kan. Tapi personil dak katik lagi. Ya, lah sudah ke mano-mano. Iyo. Jadi kawan-kawan tadi ku perhatike turun gunung galo, yang lamo-lamo dak melok, termasuklah Mang Us, eh. Mang Us samo Gatot gabung dio, still. Melok lagi. Nah, ternyata aku sampe penutupan pendaftaran dak dapet personil. Tapi sempat daftar. Idak, nak daftar kan aku cari personil dulu kan. Ada personil, eh? Iyo, ruponyo ngajak si anu lah melok. Lah, lah begabung yang lain. Iyo, lah diajak si anu. Ngajak sini, telepon budak sikok. Iyo. Nah, ngajak kawan ke Musafi dulu. Iyo, lah ado jugo. Empat kali latihan. Ternyata dio lah lamo dak main musik. Ai, caknyo aku dak sanggup, katonyo, mundur. Dak melok lah, jadi yang di 2007 tadi. Nonton bae. Iyo. Ngajak adek aku Wanda, dio sudah melok samo rombongan dio. Dio melok tapi festival itu. Melok dio samo rombongan dio. Dan dio lewat, dak masuk. Dak masuk, ya. Iyo. Ternyata sudah Palembang, jadwalnyo Padang. Cak mano kalu kito ke Padang, kato aku. Iyo. Aku waktu itu masih begawe kan. Iyo. Ado celengan lah dikit kan. Pokoknyo kamu melok aku. Iyo, iyo. Yang rombongan adek ni tadi dak do masuk. Iyo. Kamu siap ke, Dek, ambek ini, Dek. Momo, Dek. Kamu siap ke badan? Iyo. Melok aku kito ke Padang. Iyo. Jadi daftarlah, ngubungi kawan yang di Padang. Tapi samo Lok Uza Lebor jugo? Iyo. Samo. Jadi dio kan roadshow. Iyo. Roadshow. Roadshow Sumatera. Jadi dari Lampung, Palembang, Padang. Padang. Daftarlah, ngirim foto segalo macem. Latihan cuma sehari. Iyo. Latihan sehari, besoknyo berangkat. Berangkat, sampe langsung technical meeting di hotel. 2007 jugo tu, eh? 2007. 2007. Hotel Ambacang yang, Ambacang. Yang rubuh oleh gempa kemarin. Iyo. Technical meeting, besoknyo festival. Di gedung GOR Prayoga. Nah, di situ kami bawa namo Father and Son. Oh, Father and Son. Karena aku dewek tuonyo di situ. Jadi yang adek-adek ni jadi anak kira-kira. Iyo, kamu jadi anaknyo, aku jadi bapak. Ya sudah, kito bikin grup apo namonyo, Father and Son. Ayah dan anak, eh? Iyo. Iyo. Di situ masuk. Lagu dewek jugo tu bawa? Iyo. Lagu apo dio waktu itu? Lagu Cinta judulnyo. Oh, Cinta aja dulu. Yo, Cinta. Lagu Cinta Sejati. Iya. Bisa dak lagu Cinta Sejati dibawa ke? Pakai gitar. Cak sebait dua bait. Caknyo lagu legenda itu. Pacak menang itu. Ngerok apa ini dia? Rock, rock. Rock, eh? Ini lagu Cinta. Berjaya di Festival Leg Silver Padang, eh? Iya, Padang. Iya. Wah, lupa aku. Lupa, eh. Aku kayak ada rekaman, lagi ada rekaman juga lah. Nah, ada. Yakinlah aku satukan cintamu dan cintaku. Biarkan orang bicara, yang penting kita senang bersatu. Ada rock, oh, memang ada, eh? Iya, kira-kira cak itulah. Tapi belum ada bawa country memang. Belum ada sama sekali, ya. Belum ada sama sekali. Dari cerita awal tadi sampai ke sini di Padang ini belum, eh? Belum, belum. Country memangnya masih rock, rock and roll, blues, eh. Iya. Ada yang rock and roll, blues, iya. Jadi menang nih lagu ini, lagu itu. Masuk final kami, masuk 12 besar. 12 besar. Iya. Jadi mungkin dari Lampung, dari Sumsel lah. Dari Padang. Dari, oh, yang bukan yang melok ya, mungkin ya. Pesertanya dari Riau. Riau. Riau, Batam, Padang, samo Jambi. Jambi, empat, eh. Empat provinsi. Iya. Sumsel sikok kan? Tidak, kalau Sumsel kan Palembang. Oh iyalah, maksud kan kita kan melok, maksud melok. Iya. Iya, pesertanya. Tidak, aku pakai nama dari Padang. Oh, dari Padang. Iya. Oh. Kalau ketahuan kan dak bisa. Mungkin aku mak ini, nah, aku ini untung lah lama, ini berarti bohong, panitia ini bohong. Tidak. Iya, aku curiga ini. Pas kami masuk final, disuruh ngumpulin lagi KTP. Jadi pas kami masuk final, disuruh ngumpulin lagi KTP. Di situ ku jingok, pas kami ngasih ke map, ku jingok panitianyo caknyo lah curiga. Ya. Karno kami waktu itu bawa Kota Batusangkar. Ya. Tapi KTP kami satu pun dak katik yang lahirnyo di Batusangkar. Padang ataupun Batusangkar. KTP-nyo dari sana. KTP Palembang galo. KTP Palembang. Jadi mawak namo Kota Batusangkar, tapi wongnyo wong Palembang galo. Nah, mungkin di situ kami jugo curiga. Ya. Dan kami agak janggal di situ dijingok panitia. Iya. Karena kami tidak pernah bersatu sama peserta lain. Iya, kejingok kalau memang saya ini kan. Iya. Karena kami takut ketahuan tadi lah. Ngomong Padang dak pacak. Jadi cara salah kan? Iyo. Yang gawatnya lagi ini agak lucu dikit. Iya. Salah satu rombongan peserta itu ada dari asal Kota Batusangkar. Jadi dio penasaran. Iya, dia mano katanya kan? Iyo. Bahkan biasanya kalau sama-sama daerah tuh cak bangga di pas. Iyo kan? Oh, seneng ada kawan nanti kan. Jadi bahasa dio, "Oi, puang," katanya. Puang, puang tuh kawan sekampung katanya kan. Disalaminyo lah. Iya. Ngajak ngobrol bahasa Padang. Di mano katonyo? Iyo. Jadi juru bicara kami ni kawan yang sikok wong Batusangkar ini tadi lah. Iya. Kami tadi ketawo nyenge-nyenge bae. Nyenge, nyenge, nyenge. Untung ada juru bicara pulo. Iyo, nah, tapi kami curiga dari dio tu lah mungkin, dia tidak masuk pulo. Yang masuk final jugo rombongan dio. Masuk final jugo, eh. Dio tu ofisialnyo. Ofisial. Masuk final jugo rombongan dio. Dan ado masih korannyo kusimpen ini. Kami masuk 12 besar di Singgalang Pos. Singgalang Pos, koran terbesar itu. Iyo. Ya. Jadi masuk, eh. Heeh. Nama band ini. Cuma bukan disebut Sumsel, eh, dari Batusangkar. Bukan, yo. Mbek koran itu, yang di kamar. Batusangkar, eh. Nah, itulah agaknyo bawa lagu ini tadi. Cuman waktu di Palembang bukan lagu ini dibawa ke? Yang di Palembang aku dak melok. Oh iya, dak naftar tadi, dak itu, ya, karena dak ganti personil, ya. Dak kebagian. Sebenarnya memang kalau memang nak nunjuk itu mungkin itu bisa naftar, mungkin menang, ya, mungkin. Mungkin. Iya. Bahkan kami Sikok lagi mungkin ya. Ini bukan sombong ya. Dengan apa dia nyebutnya? Kawan-kawan pemirsa setia. Guys. Guys, guys, bukannya sombong, guys, ya. Nah, ini nah. Nah. Ini, Kak. Oh, laga 12 finalis, ya? Yo. Nah, ini berarti, nah. Laga 12 finalis. Gudang Garam Rock Padang. Nah, begitu sore itu, nah. Jadi, Satu, ya. Nah, kan? Nah, ini kami masuk 12 besar. Kami dapat Father and Son di nomor depan pulo di. Iya. Urutannya. Joro Band. Oh, ini Batusangkar memang. Joro Band, Padang Panjang. Estetika Padang. Sultanic Pekanbaru, Reinkarnasi Padang, Prasening Band Padang. Padang galo nih. Majoreo, eh? Majoret. Majoret. Pekanbaru. Seri Plus. Padang Panjang. Ini masih ada dengan Kus Plus kalau dah. The Japur Rock, Pekanbaru. Caknya agak ngetop kan. Blitz, Payakumbuh, Blind Head, di Menes Solok Band. Band. Nah, ini. Jadi memang bawa ini berarti. Raja. Oh, bintang tamunya, eh? Raja sama Jamrud, eh? Iyo, bintang tamunyo. Ini bukan, eh, kalau Bukan. Singgalang Post. Singgalang Post. Selasa 23 Januari 2007. Nah, 2007 berarti. Jadi setelah tidak bisa daftar di Palembang, melok di Padang, eh? Iya, melok di Padang. Ya. Lagu Cinta Sejati tu, ya? Lagu Cinta Sejati, tapi bukan cinta sejatinyo. Beda, eh? Bukan cinta sejati siapa? Kurang, ya? Sini. Agak sedikit. Sini. Bukan orangnya. Ini, ini. Betul, dia bilang. Ndak, salah. Nah, iya. Pas. Ah, iya. Bukan cinta sejatinya BCL. BCL. Bukan Cinta Lestari. Iya. Iya, ada juga Cinta Sejati. Ada lagu yang, lagu Habibie itu, film Habibie. Oh, film Habibie ya, soundtrack ya. Tapi itu duluan ini kali ya. Duluan kami. Iya, Cinta Sejatinya. Jadi berarti Cinta Sejatinya agak karatnya agak berkurang deh. Iya. Tidak lagi full, dak 24 karat lagi. Iya, benar. Lagu yang cinta. Iya. Cinta Sejati sih. Jadi personilnya tadi Tami, Nopril, eh? Nopri. Nopri, gitar satu, Ayik, bass, Iya. Dan drum, dan Dan tu Wanda. Wanda, eh? Iya, pakai nama Lagu Wajib Cinta, lagu Bebas Putri Jamrud. Oh, Putri. Ya, itu. Oh, nah. Oh, ini beda-beda lagu ini apa? Lagu bebasnya. Rata-rata Jamrud sembilan, 14 ini apa? Musisi. Uang. Oh, uang ini. Uang, lagi-lagi uang. Iya. Jadi, ini balik ke Palembang. Balik Palembang, karena Kalau itu apa tuh? Ini yang waktu kami liputan waktu Me and Me. Pernah jadi buka Sumeng. Slank, buka Slank. Oh, Slank. 97 buka Slank. Oh, 97, eh? Opening Slank. Jadi tahun 97 itu sebelum ini apa? Reformasi, ya? Yo. Slank tampil di Palembang itu band pembuka. Memang Yo. biasanya kan memang itu ada band pembuka dari daerah, ya? Benar. Band lokal, ya. Cuman biasanya agak ini gitu sound systemnya, ya. Begitu beda sound systemnya, jadi kejingoan ini apa? Kalau artis ibaratnya 50.000 watt, Yo. yang band pembuka tadi cuma 10.000. Jadi terasa memang kalau aku sebagai penonton umum tuh kejingoan memang. Jadi tampil ini, kita dengerin ini rasanya tak ada ganti apapun kan ya. Iya, benar. Padahal mungkin sama ya permainannya. Benar. Cuman itulah. Nah, ini Kemosabe dulu. Ya, kawinkan rock dengan musik etnik. Berarti sudah sejak lama, ya. Ini etnik ini apa? Etnik yang mana? Etnik tuh kami ngembek notasinya be sebenarnya. Notasi. Jadi lagu pop rock lah, tapi notasinya dibikin cak ado Batang Hari Sembilan gitu. Itu tahun 97 tadi. Sembilan berapa tadi? Kemosabe tadi. Sape. Toko. Mungkin sekitar 96. 96, iya. Oji. Jadi di Kemosabe inilah sebenarnya kan ini awal-awal memang ya. Iya. Sudah mulai menggabungkan ya. Iya. Etnik-etnik daerah. Nah, kemudian setelah ini baru kita buat Apa? Di Brother tadi ya? Yo, di Brother mak ini. Jadi dari 2007 nih. Yo, 2007 kan? Yo. Sudah selesai festival ini, sudah balik Palembang, mencari lagi grup ini kan. Sudah, kujingok kawan-kawan di Palembang ni sudah, yang kawan-kawan band lamo-lamo sudah mulai bikin komunitas lagi. Kan musim-musim grup WA, grup BBM waktu itu. BBM itu apa? BlackBerry Message. Oh, BlackBerry, ya, ya. Ya kan sudah musim grup BBM grup. Ya. Nah, ngumpul lah kawan-kawan pemusik yang lamo-lamo tadi kan. Ngumpul dan mereka sering ini apa, jamming-jamming di Gans Cafe kan. Nah, dari situlah awalnya. Yo, mulai bikin band lagi. Ya. Mereka nih. Dengan Gong 2000 sudah bergabung kita. Eh, Gong, Gong Sriwijaya. Yo, aku dari tahun 98 tuh sudah gabung Gong Sriwijaya. Yo, waktu pertama ngeband. Yo. Zaman waktu SMA. Yo. Aku baru tamat SMA. Oh, sudah bergabung. Yo, sudah. Jadi waktu deklarasi Gong Sriwijaya, aku sudah gabung. Nah, waktu zaman Mas Fadil kan. Ya. Udah tuh bubar kan, tak tahu kemana kan. Iya, ini aktif lagi kan. Nah, itulah aku mulai kujingok kawan-kawan ni ado yang komunitas reggae, budak-budak sekarang kan. Yang rock. Nah, aku jingok. Blues, ada blues. Blues juga bikin komunitas kan. Blues siapa tuh? Ada rombongan si Joe, kawan aku kan. Nah, kulirik, aku sempat gabung di situ, diajaknya gabung di blues. Tapi main keyboard. Ya, cuma masuk juga, makanya dari rock, blues itu semuanya sama kalau. Iya, blues itu akarnya, akar seluruh musik. Rock, jazz itu dari blues. Jadi, ku pikir di Palembang ni apa yang belum ada ya. Jadi sempat lah aku ni ngomong sama kawan-kawan, aku pengen bikin grup country. Ya. Oh iya, tapi bener sih kata kawan, tapi iyalah agak kendalanya susah katanya. Tapi sudah tu di TV juga sudah ada Country Road-nya Helmy Yahya lah ya? Belum eh? Sudah ada itu, tapi kan dulu zaman Helmy Yahya ini kan, tapi kita secara komunitas di Palembang belum ada. Ya. Dan bandnya itu belum ada. Tuh, berarti di Palembang. Kupikir, ay, aku pengen bikin ini deh, memperkaya khasanah permusikan di Palembang, Sumatera Selatan khususnya kan. Lagian kupikir yang rock yang melompat-lompat cak ini mungkin cocok lagi dengan umur. Iyo, kita nyesuaike pulo kan. Masih bisa sih, tapi sudah nyanyi sikok lagu tu mungkin besoknyo pegel-pegel kalau ada. Nyanyi sehari demam seminggu. Bener, bener itu. Kalau country ini kali nyanyi sehari, nak nyanyi terus seminggu kalau. Yo, kalau country kan kita sesuaike, Kak. Sesuai. Lagu-lagunya kan ada, sebenarnya ada galo sih pilihannya kan, lagu nak gembira, nak ini ada galo. Iya. Kan. Cuman mungkin di country lebih ini, lebih ringan ya. Ringan secara pendengaran, tapi secara musikalitas dia ada juga yang berat ada. Yang beratnya ada, yang rumit istilahnya. Tapi kita ngambil yang soft-soft deh, yang Jadi terbentuk lah tadi ya, apa? Yo, bikinlah aku. Tapi belum ketemu nama di Brother. Belum ketemu. Iya. Jadi sebelum country ini, rombongan anak-anak aku ni sudah bikin band. Aku minanyo. Iya. Dance Family namonyo. Jadi tadi banyak ya, dan bersaudara. Yo, habis dari Father and Son. Iya, Father and Son. Aku bentuklah Dance Family. Family. Dance Family memang keluarganya berarti. Yo, jadi aku, Wanda, ponakan, anak aku, yang si Denot. Denot tadi. Denot, dia masih SMP waktu itu nyanyinyo. Jadi kami pernah ikut ado event Kia waktu itu. Kia Motor. Kia Motor ya. Dia ngadakan festival band family. Keluarga. Family Music Contest. Meloklah Dance Family. Pasnya ya. Yo. Bawa lagu bebas itu. Temanya pas dulu, family contest. Iyo. Dari situlah kami laju ini bikin. Iya. Hadiahnya mobil waktu itu? Dak, hadiahnyo duit. Oh, brosur kayak. Iya. Brosur mobil sama duit. Hadiahnyo mobil. Iya. Kalau mobil lumayan kemarin. Kebetulan kami juara duo waktu itu. Juara duo dapat duit 2,5 juta rasanya. Nah, jadi dari situ rombongan anak-anak ini sudah bujang. Aku bikinlah Country ni. Belum ado namo tapi. Belum ado. Jadi apolah namonyo? Sempet bikin apo? Pilihannyo banyak lah pilihannyo kali ya. Iyo. Blues Brother. Iyo. Tapi Blues Brother uji aku lebih ke blues sih. Blues. Jadi Dance Brother lah, Dance Brothers agak ini nian uji aku ya. Kalau pacak singkat be. Ado Black Brothers sudah ado. Iyo. Iyo. Sudah D Brothers be lah. D Brothers. Oh iyo, Dance Brothers, D Brothers ku singkat. Bukan, bentuklah itu. Bukan itu TH itu bukan. Bukan. Huruf D, ya. Tapi wong kebanyakan galak salah ini. Iyo. D dia. Iyo, dikira D yang itu kan? Iyo. Rupanya The Dance, ya. Iyo. Dance Brothers. Dance Brother jadi D Brothers. Nah, itu gitarisnya. Tahun berapa itu? Itu tahun 2018. 2018. Ini si Denon. Iyo, Denon. Nah, sini, Not. Not, sini, Not. Not, gabung sini, Not. Hah? Ya, ya. Kagek langsung bae masuk. Nah, jadi D Brothers itu personilnya ialah aku, Dawang inyo, Ade, Ade itu ponakan, ponakan langsung itu Ade. Bayu tadinyo, Reka gitarisnyo, Bayu bass, Reka gitarisnyo, aku vokalis, Denot vokalis jugo. Oh, vokalisnyo. Iyo, iyo. Awalnyo, iyo, awalnyo. Nah, setelah berjalannya waktu, yang Bayu tadi, yang ponakan tadi, sudah sibuk begawe dio di Prabumulih. Ku tariklah kawan si Reka cari. Oh, ini. Ini. Nah, ini. Ini siapa? Denot. Denot. Ini Denot. Ini vokalis ya? Vokalis jugo ni. Vokalis dan pelukis ini. Bagus pelukis. Iyo, ini masih SMSR dulu, bukan? Juniornyo Kak Yos. Iyo, bukan. Dulu iyo. SMSR. Hah? SMSR bukan? Iyo, di SMK sekarang kan lah jadi SMK 7. Iyo. Ya, dulunya SMSR. Dengan Nasir tahu, eh? Nasir pelukis yang PNS itu. Pernah dengar sih. SMSR juga. Iyo, pernah dengar sih. Iyo, saya. Iyo. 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 Di TVRI kalau melok dia berarti. Tidak. Tidak. Kan biasanya kan di TVRI juga. Iyo, dia melok di sanggarnya, Pak. Oh, di sanggar. Jadi dia ni vokalis di ini The Brothers. Dance Family tadi. Oh, Dance Family. Jadi waktu The Brothers. Waktu di SMSR tu, sudah nyanyi memang. Iyo, dio. Waktu di SMA dio samo Dance Family galak main di apo kamu tu? Iyo, Bang Usman tu apo namonyo? Cak pecel lele itu. Iyo. Tapi fast food, Hampirnya lah, eh. Makanan laut, seafood, seafood. Seafood, yang di mana? Yang di dekat Palm Kid. Oh, dekat Palm Kid. Iyo. Samping Alfamart itu. Iyo, iyo. Seafood Bang Usman. Seafood Bang Usman. Iyo. Tenda dia tu. Nah, dia ni galak nyanyi di situ samo Reka yang ponakan tadi gitaris, samo Ade drum. Lagu-lagu pop, eh? Lagu-lagu bebas campur lah, sih. Campur, iyo. Campur sari laju. Lagu-lagu nostalgia juga. Nostalgia laju, eh. Lagu-lagu tuo juga. Lagu-lagu tuo laju, eh. Apo istilahnyo kalau itu tu 60, eh? 60 apo? Top 40. Top 40. Iyo. Top 40 yang lagi ngetop. Jadi kalau dia antara lukis dan musik ke mano lebih berat? Ke musiknya apa ke ininya? Lukis. Kalau dan itu Denot sih awalnyo kalau musik tu yo yang cak kato ayah tadi, iyo, dari lomba yang keluarga tadi, om, iyo, seneng, dan kan. Family tadi, iyo, mulai-mulai musiknya tu, gitu kan. Kalau musik sih, Denot jadi hobi be sih. Atau idak juga gitu, idak katik kursus-kursus. Yo, ya, belajar sama aku ni lah. Kalau Alam yang bisa main apa tu? Gitar, piano lagi belajar waktu itu, belum ini nian. Organ lah, bukan piano. Organ. Drum. Yo, drum, yo, drum bisa. Terbangan lah kalau rebana tu kan. Perkusi. Jadi dio ni waktu terimo kuliah di UPI Bandung, jurusan seni rupa, oh, itulah dio ninggalke musik. Yo. Sudah. Betul, selesai kuliahnyo. Yo, ini lagi, lagi skripsi. Oh, lagi skripsi. Nah, lagi skripsi seni rupa ni. Tapi kan lemak kalau bisa bermusik kan. Iyo. Lagi kalau pening skripsi tu musik dulu. Pacak baru dapat duit tu kan. Iyo, benar. Di sana sering main musik juga di sana, di UPI, Bandung? Iyo sih. Kalau aku kan anak Bandung lah, eh. Iyo, anak Bandung kan gaul galo gitu kan. Sempet sih kemarin ngisi-ngisi ado acara di kampus itu kan. Ada siapa-siapa kawan di situ yang di Bandung? Coba sapa dulu. Sapa dulu, kawan? Misal mungkin, cewek ya? Bukan? Ya, cewek. Oh. Lebih ke cak kawan kolaborasi cak itu sih. Kolaborasi. Jadi dia nyanyi, kita ngisinya. Iya. Iya, sapa dulu? Sapa dulu kawan-kawan? Apa nama grup itu? Agak tonton. Dak tahu sih ya, pokoknya banyak. Salam lah, iya, banyak untuk kawan-kawan yang di Bandung. Itu pakai bahasa Bandung. Bahasa Bandung. Oh, iya, ada. Salamnya buat sadayana di Bandung. Iya. Kalau namina saha? Kagak, kagak bisa di ini, di-share ke dia, di-share ke dia. Iya. Tolong ditonton. Kawan-kawan di UPI ya. UPI. Iya. Seni rupa, eh? UPI 2016. Fakultas apa nih? Bapak fakultas apa itu? Fakultas Pendidikan dan Desain. Oh, guru berarti? Seni dan Desain. Iya. Jadi guru? Iya. Oh. Di PGRI juga ada kan, pendidikan di Padang sama ada kan? Iya, kalau di Palembang mungkin S1. Lebih ke sendratasik sih. Sendratasik. Iya, jadi campur dari Sekarang sudah berubah, ada pertunjukan apa? Pertunjukan, pokoknya ada pertunjukan itu. Oh, sudah berubah namanya. Kalau seni rupa seni pertunjukan. Iya, seni rupa masalahnya belum ada sih. Belum ada, kemarin. Jadi di Bandung saja. Jadi guru berarti. Yo. Nah, jadi ini kagak nambah lagi profesinya kan? Pelukis, pelukis, guru, musisi. Jadi kemudian sebenarnya kalau ke depannya apa yang dipilih? Depannya insya Allah melanjuti, menggiati, yo, S2 insya Allah kalau ada rezeki. Seni rupa, ya. Iya, ada baik. Pengennya sih yo kagek jadi guru, cak itu, pengajar, sama mungkin jadi pelukis juga, sambilan lah, cak itu. Dijalani galo lah. Kalau sudah S2 itu kan bisa akademisi, bisa bukannya sekedar guru bae, kayak jadi pemerhati, jadi kritisi, kritikus lah. Iya, iya. Aktivis seni rupa dengan apa sekarang kalau di lukis tuh? Kurator. Kurator. Iya, nah, itu kan jangan menjadi koruptor, kan? Jadi nah ini ceritanya, waktu dia tes, kan ngambil dua jurusan. Ngambil jurusan musik dengan jurusan seni rupa. Iya. Rupanya jurusan musik dak masuk dia. Jurusan seni rupa. Caknya lebih kuat lah seni rupa. Iya. Tapi biasanya kan kalau ada darah sama tuh bisa jalan seini gitu. Iya. Barengan lah gitu kan. Banyak kan yang pemusik kan punya profesinya gitu. Siapa penyanyi yang dokter itu? Tompi. Tompi kan penyanyi tapi dokter dia. Iya. Nah, dia main musik, menyanyi, tapi juga jadi pelukis, kan? Lebih bagus lagi. Sambil ngeband, melukis kayak. Iya. Atraksi, ya. Bisa masuk apa? Mau Museum Rekor Indonesia. Iya. Museum Rekor. Sambil ngopi. Ya, nah balik ke ini tadi, kita Dan Brothers tadi. Jadi bergabunglah si ini tadi. Yo, Dani. Jadi vokalis duo lah. Jadi vokalis duo sampai sekarang kan. Iya. Nah, kemudian ada lagu dak? Menciptakan lagu dak di ini kita? Ada, lagu kemarin sudah. Tapi otomatis sudah country kalau ya. Kalau Dan Brothers. Yang country ini sebenarnya yang baru jadinya baru sikok. Kalau yang konsep-konsepnya sudah ada lah, cak dua ikok. Dua ikok, tiga ikok. Tapi konsepnya belum jadi nian itu. Iya. Jadi nian yang kami bawa ke pas acara di kafe tempo hari kan. Oh, apa namanya? Punti Kayu. Punti Kayu, I miss you. I miss you apa? I miss you. I miss you. Rindu, I miss you. Iya, aku rindu kamu. Dengan kawan-kawan gitu, ya. Iya, kalau lagu yang idak do country, tempo hari ado, sudah ado berapo sih aku sama Wanda bikin. Iya. Tapi agak pop, ngepop, ngepop nah itu. Idak di ini, idak didaftar ke di publisher. Kan sekarang kan trennya kan kalau di itu kan daftar ke publisher, jadi kalaupun kagak diputar orang di medsos itu ado hak ciptanyo. Yo, memang ini kito sih ke sano. Apo? Orientasi kito ke sano. Orientasi, ya. Apalagi kalau memang ciptaan kito kan. Iyo. Jadi memang kalau dari namo memang idak katik dia mengandung unsur country ya kalau dari barat, cuman ternyata isinya memang country. Ya, dari namo kan? Iyo, betul. The Brother. The Brother. Cuman begitunya tampilan pasti yang sudah bisa nebak ya. Iyo, apalagi nengok pakai topi ya. Pakai sepatu yang ada besi itu pulo. Cuma dak bawa naik kudo bae. Iyo, kudonyo ya katik. Cuma nyanyi lagu country dulu sih kok. Kalau ini masih ininya, ini country dah ini. Lagu apo kiro-kiro? Ya, apo? Lagu dewek apo lagu? Lagu dewek jadi. Dek rap ni, Bek. Judulnya apo lagu ini? Punti Kayu, I Miss You. I Miss You. Jugo di situ. Ada Sungai Musi jugo. Cuma dak katek sungai ini, ya. Sungai Batanghari Sembilan, eh. Katek. Katek. Sungai Tawar katek jugo. Tapi kagek mungkin ke depannya akan menggabungkan, mengkolaborasikan kali ya, musik-musik tradisional, termasuk mungkin Irama Batanghari Sembilan, eh. Iya, mungkin bisa tu memang dipadukan kan, dan nadanya kan beda, diatonik sama apa kalau nada ini? Nah, aku kurang ngerti juga kalau soal itu. Aku ni karena otodidak tadi. Iya. Paling-paling unsur-unsur suara yang kira-kira masuk, yang kira-kira ngepas, eh. Bisa, kita paduke. Mungkin jadi kan memang beda ada tu kan. Nadanya sama. Tapi kalau lagu country ini prinsipnya lagu-lagu pop-pop daerah itu masuk galo. Masuk. Iya, bisa, bisa. Tinggal dikawinke bae. Iya. Iya. Temponyo bae. Sebenarnya memang sudah ada ya, apa, peluang untuk masuk tu kali ya. Jadi gabung kan. Iya. Kapan kira-kira digabungin itu? Ya, secepatnya kita ini. Secepatnya. Besok. Kita ni kendalanya ini lah. Iya. Personil kita ni kan lah begawe galo, Kak. Jadi kadang-kadang untuk kumpul itu susah. Apalagi di masa pandemi ini, ya. Nah, itu lagi. Job kurang, job kurang, benar. Tapi otomatis mungkin dengan adanya job kurang ini, peluang untuk mencipta itu lebih banyak kali ya. Iya, daripada ngelamun kan, daripada ngelamun. Ambek gitar. Ambek gitar. Jangan-jangan lah banyak lagu ini dah. Iya, tapi belum ini, masih konsep. Aku kalau dapat konsep, minimal, eh. Dapat konsep, ambek HP, rekam. Nah, banyak lah. Sedikit memori HP tu. Jadi, paling tidak memang itulah mungkin sebagai apa bukti ya, sebagai tanda bahwa memang mencintai musik tradisional. Iya. Jadi, setelah mengarungi bahtera musik, eh, bahtera, bahtera rumah tangga musik. Dari awal rock, rock and roll, blues, sampai ke rock dangdut, sampai ke masuk-masuk keluar kampung, hutan, masuk hutan. Naik bambu, eh. Iya. Ya, kemudian akhirnya organ tunggal. Organ tunggal, dan dangdutan, ketemu dangdutan, dan ketemu remix. Ya, masuk juga remix, ya. Iya, pernah. Kalau remix itu paling mudah memang, ya, ternyata. Iya, tapi secara kurang inilah. Ya, mudah, iya. Agak auranya aura negatif pula, gitu ya. Itu bae, kita terbeban di situ. Ya, jadi paling tidak sekarang di akhir-akhir ini sudah menemukan, dan tadi sebut Denot, ya? Denot. Denot juga, dia selain bermusik juga, apa, melukis. Melukis. Ya, mungkin kagek temu talenta-talentanya. Memang di keluarga ini memang semuanya bermusik. Insya Allah. Jadi yang saudaranya yang laki-laki yang ada nama Dan dan yang cewek tidak nama Dan, tapi anak-anak yang cewek itu juga bermusik. Bisa galo nyanyi. Artinya memang sudah lengkap lah, kira-kira. Tak perlu nyari orang lain lagi kali kan. Alhamdulillah. Tapi penonton pendengar memang lain harus. Iya. Main dewek, denger dewek. Iya, iya, benar. Mungkin main dewek, nyiptake dewek, tapi untuk orang lain. Iya. Nah, jadi kira-kira barangkali pembicaraan kita bisa bermanfaat, ya, bagi kami, bagi saya yang punya channel, bagi Dance Brother yang punya musik dan suara vokal ini tadi, bagi keluarganya, bagi orang Palembang, bagi musik daerah, iya, musik daerah, musik country, musik country, western, oh, western itu kan cowboy. Jadi kalau di sini cowboynya makan pempek. Makan pempek. Nah, jadi kalau di sana cowboy makan rumput. Dikawinke dengan apa, Irama Batanghari Sembilan. Jadi barangkali itu jadi sebuah paduan yang memang apa, memiliki apa namanya kalau yang musik itu, keindahan, eh? Keindahan. Ya. Harmonisasi. Harmonisasi. Oh iya, satu lagi ini kawan-kawan yang di The Brothers ini yang sekarang personilnya, kita kan ada tambahan biola. Ya, biola. Nah, iya. Biola. Sama itu yang apa, trompet kemarin tu? Oh, itu kawan di grup country ini, apa, oh, dia cuma bintang tamu bae. Iya, bintang tamu. Yang biola tadi, ya? Biola tu Indra namanya. Indra Encang, itu dia aktivis musik daerah juga sebenarnya. Di Senjang dia? Di ini dia, di, apa dia namanya? Yang ini kemarin di Bank Sumsel itu, eh? Dia di grupnya yang dengan DKP itu, eh? Ya, kemarin tu. Febri. Ada namanya, kita cari lagi, itu masuk itu. Rejong Pesira. Rejong Pesira. Ya, dia lama Rejong Pesira. Rejong Pesira. Ya. Jadi sebenarnya sudah masuk unsur, ya, sudah masuk. Ya. Cuman masih tahap permainan, ya, belum mencipta. Jadi mungkin akan naik lagi pada tahap proses mencipta ini kan. Ya. Satu lagi Andre, Andre Prawira di bass. Bass. Itu personil kita ini. Dari Tunjung juga? Bukan, itu dari anak band Palembang ni lah. Itu yang personil kita tetap sekarang, karena personil The Brothers tadi kan Siapa-siapa jadi The Brothers tadi? The Brothers sekarang Tami. Tami. Tami, vokalis. Vokalis satu, vokalis dua, Denot. Denot. Di gitar, Reka. Reka. Di bass, Andre. Andre. Andre Prawira. Ya. Di drum, Ade. Ade. Sama Wanda. Wanda. Jadi ada duo. Jadi kalau ada yang berhalangan, duo vokalis, duo drum. Yo, karena mereka ni, ini yang memang keluarga dan kalau Ya, ya. Ade, Wanda, dan satu lagi di biola tadi, Indra. Indra, Indra Ancang. Jadi tujuh. Ya. Kita sebut pas yang tujuh. Apa bener beda? Tujuh, benar, benar, tujuh. Jadi tujuh, eh? Iya. Jadi itulah tadi grup The Brother. The Brothers. Country tadi juga nanti akan menggabungkan, mengharmonisasi dengan musik-musik tradisional. Bukan hanya Batang Hari Sembilan, ya. Benar, benar. Jelas mungkin unsur-unsur etniknya, unsur-unsur etnik yang mungkin bisa dipadukan sehingga lahir nanti memang lagu rakyat country, kalau lagu rakyat sebenarnya kan? Ya, kalau country itu sebenarnya unsur-unsur instrumennya, Pop song, dengan iya, pop song tuh instrumennya akordeon, mandolin. Mandolin. Kalau kita di sini kan mandolin khusus dangdut makin. Padahal kalau di Amerika, country yang cowboy cak ini, dia pakai mandolin juga. Mandolin itu yang kecil-kecil gitu. Iya, yang gitar kecil. Mandolin, banjo sikok lagi. Banjo. Nah, jadi kami masih mencari kawan-kawan yang banjo. Hobi country, terutama pemain banjo. Mari bergabung. Mari bergabung bersama kami. Bisa datang ke sini. Iya. Ke mana? Ke sini. Hubungi web channel ini. Iya, oke. Demikianlah barangkali perbincangan kita kali ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Sampai berjumpa kembali di edisi sesi selanjutnya. Mungkin di Bandung ya, kita dengan Denot. Benar, insya Allah, insya Allah. Amin. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.